«Бурлун гыяс вылын 20 во» — татшӧм нимулӧн муніс гаж, мый сиисны республикаса челядьӧс бурдӧдан больнича фондлӧн гӧгрӧс паслы. Кодлы сійӧ отсасьӧ да кутшӧм удж нӧшта вӧчӧ, висьталас Юлия Момотова. Козьнавны челядьлы шуда кад вермас быдӧн, ичӧтсянь верстьӧӧдз. Тырмымӧн коркӧ шуны бур кыв, коллявны ӧтлаын прӧст кад, а коркӧ котыртны ыджыд гаж челядьлы больничаын. Представляете, на Новый год в конце 90-х годов. 90 воясын нинӧм эз вӧв, вӧлі локтӧ Выль во гаж. 200 челядь, а миян быдсӧн козйыд абу. Сьӧм корсим чачаяс вылӧ. Сідзи фонд восьтім. «Вместе весело шагать», «Чунга-чанга», «В траве сидел кузнечик». Быдӧн тӧдӧны тайӧ сьыланкывъяссӧ дзолядырсянь. Наӧн и заводитчис концерт. Ӧд коркӧ, 2003 воын, ставнымлы тӧдса композитор Владимир Шаинский воліс республикаӧ петкӧдчыны аслас сьыланкывъясӧн. И сысянь заводитчис отсӧг сетан фонд. По началу работы фонда я очень много тратил время, да. Медводдза кадӧ вӧлі ёна сьӧкыд, ме корси спонсоръясӧс. Ставныслы гижи, а ӧні ставныс асьныс гижӧны, отсӧг вӧзйӧны. 20 воӧн фонд вӧчис уна бур делӧ, а колян во больничалы удайтчис ньӧбны колана оборудование 4 миллион шайт вылӧ. Детям без мам особенно требуется внимание, уход, комфорт. Унджык отсӧг колӧ кагаяслы, кодлӧн абу мам-батьыс. Налы шуштӧм, ми век меліа накӧд сёрнитам. Ставсӧ отсалам вӧчны, велӧдам. Ыджыд проект, коді кажитчӧ кагаяслы, шусьӧ «Шкатулка мужества». Кор челядь петӧны сьӧкыд процедураяс бӧрысь, ми налы козьналам чачаяс. И татшӧм проект абу ӧти. Апрель тӧлысьын заводитчис выль отсӧг сетан марафон. Вермас пырӧдчыны быдӧн, эд челядьлӧн нюм медся донатор. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.